Цхьацболчара наха олу йоккхуш йолу ролик нохчийн маттахь хӀунда ца йоккху олий. Ткъа кхетам дукхахьолахь оьрсийн маттахь хилчи, Росси чу догӀуш долу халкъашна а, арахьара цхьацца хьалха Совет Ӏедал чу догӀуш хиллачу халкъашна а къаьстина. Кхечу пачхьалкхашкахь долчу цхьаццайолу адамашна а оьрсийн мотт кхеташ хуьлу. Нохчийн мотт кӀезиг бу буьйцуш дуьйна. Нохчийчохь болчу наха а дукхахьолахь оьрсийн мотт буьйцу, нохчийн мотт ца буьйцу. Цундела оьрсийн маттахь дийцар алсам хуьлу сан. Амма Нохчийчохь къаьстина дуьйцуш долу къамелех кхачам хир бу аьлла хета суна нохчийн маттахь дийцча. И нохчийн мотт безачарна хьаам хир дагана. ХӀинца дукха хан йоцуш роликаш кхаьчна соьга, соьга бевзаш безачаьргара а дуьйна, мах хадор доьхуш. Цу роликашца дуьйцу хьадисаш. Хьадисаш ду хӀинца Къуръанал, Делан Китабал хьалха даьхна. Жуьгташа ма-аллара, тхо шайна, шайн баккхийнаш хьалхара бу пайхамарел, Делан лайла аьлла ду жуьгташа дуьйна. Оцу кепара ду хӀинца Нохчийчохь долу хьал, шайн баккхийнаш дуьйна. Хьадисаш яздинарш суна, тӀаккха чохь болчара дуьйцуш дерг а, къаьстина молланаша а, юха КадыровгӀарна гонахьа болчара а дуьйцуш дерг а, хьалхара ду Делан Къуръан тӀехь дуьйцуш дерг долчул а дуьйна, Товрат тӀехь, Забур, Инжил тӀехь, кхечу пайхамаршка йолу китабаш тӀехь дуьйцучул а дуьйна. Оцу кепара жуьгтех дӀатарбелла уже шишанаш дуьйна. Хьадис доцург а цхьана хӀуманца ларам боцуш. Ткъа хӀинца юкъадаьхна хьадисаш ду даржийна. 3540-гӀа хьадис ду иза, муьлха ду, Муслим ду, кхечу китаб тӀера ду, хаац суна дуьйна. Ну, цуьнан яздина номер иштта ю, 3540-гӀа. Сообщается, хаам бо Анас, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьллера бохуш дуьйна. Шена хезнера пайхамара, Делан пайхамара, Мухьаммад пайхамар, Дала къинхетам бойла цунах, олуш: АллахӀа аьлла: «ХӀай Адам кӀант, бакъдолуш, ас гечдийр ду хьуна, ахь динчу къиношка ца хьоьжуш, мел уьш даккхий делахь а, ахьа шега дехар дечуьра кхачадаллалц, ахь дехар мел до ша хьуна гечдийр ду». Шех, шена тӀе тевжина хьо мел ву. ХӀай Адам кӀант, ахьа нагахь санна стигала мархаш кхоччуш къинош летадахь а, юха ахь шега дехахь а, гечдар, ша гечдийр ду хьуна. ХӀай Адам кӀант, бакъдолуш, хьо шена дуьхьал хӀоьттича а, мел даккхий къинош хьуна тӀехь делахь а, дерриг дуьне а дӀалоцуш, шена дуьхьал хьо хӀоьттича, кхечу Далла, вер ву бохучунна сужда ца деш, ша гечдийр ду хьуна. Ша ила била а де хьуна, гечдар дийр ду хьуна, хьан дерриге къинош хьулдеш. И хьадис хьаделла ат-Тирмизи, 3540-гӀа хьадис бохуш дуьйцу. Ат-Тирмизис элира, хӀара хьадис наггахь долчех ду, наггахь долчех. И мы, тхуна, вайна и девза иза оцу некъаца аьлла. Цхьа а цхьа дика а дац шен, я дерриге а къинош ша дина а ду, хӀокху къиношна яло бехказло а яц шен аьлла, иллай кӀелвисинчу заман чохь, فيقول الله تعالى, лекха а сийлахь волчу Дала эр ду боху оцу шен лайне: بلى, бакъ ма ду хьуна, хӀай сан лай, эр ду боху Дала цуьнга. إن لك عندنا حسنة, цхьа дика-м ду хьуна хьан шена гергахь, эр ду Дала цуьнга. Цхьа дика ду хьуна хьан шена гергахь. فيخرج بطاقة, эцу заман чохь веза хила волуш волчу Дала хӀокху пӀелга дуьххьигал бен йоцуш йолу кехат кусок хьайоуьйтур ю-кх оцу шен малайкашка. Важа тептарш 99 дара уьш, хӀора а бӀаьрго ма-лоццу дехий дара уьш, царна тӀехь массарна тӀехь къинош дара. Дикачу агӀор долуш терзан тӀейилла Дала хьайоуьйтуш ерг пӀелг буьххьигал бен йоцуш йолу кехат кусок хир ю, и кехат кусок яхьа а яьхна, оцу терзан тӀе кхуссуьйтур ю Дала. ГӀарчӀ аьлла, и 99 тептар охьатаӀор ду боху оцу кехат кусокко. Цецвер ву и лай: «Я Раббана, везан Дела, и 99 тептар ма доккха а дара. И кехат кусок ма жима а яра. Дан мукъана а хӀун дара те оцу кехат кусок тӀехь?» аьлла, оцу лайно хаьттича, Дала эр ду: «Оцу тӀехь дара хьуна. Хьо дуьнен чохь волчу заман чохь ахь цкъа аьлла долуш долу ла илаха иллаллахӀ боху дош дара хьуна иза». Ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дашаца оза терзан тӀе дилла цхьа а цхьа хӀума дан а дац хьуна, эр ду Дала цуьнга. ДӀавало, хьайн ялсамани чу гӀо аьлла, цо цкъа аьлла долу ла илаха иллаллахӀ бахьана долуш, шен умматах волуш волу лай Дала ялсамани чу вохуьйтур ву аьлла, хьадис дийцира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Боккха болх бу иза. Тахана дуьнен чохь ша йоккхуш йолчу заман Ахь кхара дийццачу хьесапехь, кепарахь, Дала массо а къинош гечдийр ду, хӀуъа лелийча а, муха лелийча а, дуьхьал. Делах кхера а ца оьшу боху кхара, дуьхьал. Дела кхелах кхера а ца оьшу, Дала гечдийр ду, лаахь а ца лаахь а гечдийр ду. Шега ахь дехчахьана. Ну, кхин Дела ца лаьцчахьана бохуш тӀехь а, доккха гӀалат долу кхаьргара а, дуьхьал, хьадис дуьйцучаьргара. ХӀунда аьлча тахана адам кхоьруш верриг Дела ву. Адам кхоьруш дерриг Дела ву. Нагахь АллахӀах кхерахь, АллахӀ ву церан Дела, нагахь санна Кадыровх кхерахь, Кадыров ву Дела, Путинах кхерахь, Путин ву, милиционерах кхерахь, милиционер ву, моллех кхерахь, молла ву. Адам кхоьруш дерг ву Дела. Адам кхоьруш дерг. Делаца накъост лацар, цул совнах лерг лацар хуьлу цунах. Нагахь санна адам АллахӀал сов цхьанах кхоьруш делахь. Тахана Нохчийчу ерг аьлча санна, ерг аьлча санна, цхьа кӀезиг берш боцурш, Кадыровхий, Путинхий кхоьруш бу, значит, Кадыров, Путин Дела ву церан. Делаца накъост лацарал совнах а, АллахӀал сов Дела вар ду иза, дуьхьал. Так что гечдийр ду боху, оцу тӀе кхаьчча дуьсча а, дуьхьал, цхьа а, дуьхьал, шеко йоцуш гечдийр дац. Гечдийр дац. ХӀунда аьлча Дала боху шеца накъост ца лоцуш хилахь. Ткъа накъост лацар лаахь а, ца лаахь а, дезахь а, ца дезахь а долуш ду. Нохчашна юкъахь къаьсттина долуш ду иза, дуьхьал. Ткъа хӀара дех кхузахь иштта тешийта къамелаш дуьйцуш яздеш хӀуманаш ду, йозанца яздина а ду. Къиношка ца хьоьжуш, церан бараме ца хьоьжуш, муха делахь а ахь шега дехар дичхьаний, ша гечдийр ду хьуна. ХӀокху хьадисе ладоьгӀчи, кхуьнан дона, кхунах тешнарг тӀелаьцчи дона, жоьжахати яц аьлла тешош хуьлу хӀара дона. Жоьжахати яц, Деле къинош дерг чуверзо меттиг яц Дала ша кхоьллина дона. Бохуш тӀедалош ду хӀара дона. Ткъа жоьжахати я ес хила езаш ю иза, хан-зама тӀекхаьчча, я дӀаяккха езаш ю и Дала. ХӀунда аьлча массара а доьхур ду АллахӀе гечдар. Уггар Дела вац бохуш, хьерабевлла, тахана Далла дуьхьал буй лестош болчара а доьхур ду АллахӀе гечдар. Шайна ца хаьара хьо вуй, шайна ца хаьара ахь аьлларг, хьан дош тхуна хууш дацара, хезна дацара, тхуна гечде бохур ду, массара а бохур ду, цхьаъ вуьсур вац, харцонца тешалла ца деш, ша кӀелхьарваккха. Дуьнен чохь ма-хиллара хир ду цигахь а, ден. Цундела ала ду Дала, кӀезиг дерг а, мискъалатал кӀезиг дерг а дустур ду ша мизан терзанца, ден, бакъонца, харцонца къастош йолу терзанца, ден. Мискъалатал вониг а, ден хьуна, тидаме лаьцна къастор ду аьлла ду Дала, ден. Цхьа а вуьтур вац кхел йоцуш. Ткъа Къуръан тӀехь Дала, ден хьуна, кхечу кепара дуьйцу. Къуръан, ден хьуна, хьадисаш тӀебирзинчара тергал деш дац, хьесапе лоруш дац, цхьа а чот деш, ден хьуна. Ткъа Къуръан тӀехь Дала боху, 9-гӀа сура, 6-гӀа аят, ден хьуна. Нагахь санна дукха деланаш болчу хьайга хьулвар дехахь, хьулве аьлла дехахь, и хьулве боху, дӀалачкъа меттиг ло цунна. Цунна Делан дош хазийта. И хьулвелчи, окху Делан дош дуьйцуш болчарна, Дела хьехош болчарна юкъахь Делан дош хезар ду цунна, ден хьуна. Кхарна юкъе хьулвелахь, и дукха деланаш болуш велахь, Аллахах и тешаш вацахь, цундела хьулве боху, тӀелаца боху иза, ден хьуна. Цунна тӀаьхьа кхерам боцу меттиг ло цунна. Уьш кхетам боцу нах бу. Цкъачунна кхетам бац церан, Делан лаам хилахь, кхетам хила тарло церан, ден хьуна. Цундела иштта боху, Делах деланаш дукха белахь а, цунна дӀалачкъа меттиг ло, тӀелаца иза, ден хьуна. ДӀа ца шехош, ден хьуна. Аша дуьйцуш долу къамелца иман чу верза тарло иза, ден хьуна. ТӀаккха 9-гӀа сура, 65-чу аятца боху: нагахь ахь цаьрга хаттахь, цара эр ду: забаршца къамелаш дийцара-кх оха, забаршца дийцара-кх оха аьшнаш дар, ден хьуна. Ала цаьрга боху: Делах делара шу. Цуьнан аятах, цуьнан расулах делара шу. Тахана болуш ма бу Делах боьлуш, цуьнан аятах боьлуш, ткъа пайхамаршах боьлуш берш а, Дала ваийтинчунах боьлуш берш а, оцу аятех белар а ду иза, оцу Делах белар а ду иза, хӀунда Дала ваийтина ву иза, ден хьуна. Шен некъ дӀабахьа, шен кхетам дӀабала а, ден хьуна. И кхетам боцуш бу тахана молланаш дукха берш а вай Нохчийчохь, дукха берш, ден хьуна. На 99,99%. ПӀелгаш тӀехь багарбалламе бац тахана иман долуш болу нах, ден хьуна. ПӀелгаш тӀехь багарбалламе бац Нохчийчохь. ТӀаккха 9-гӀа сура, 90-гӀа аятца боху: доьхийла ахь царна гечдар, я ма доьхийла ахь. АллахӀа гечдийр дац царна, ахь 70-зза шега дехахь а. Уьш АллахӀах ца тийшира, я расулах ца тийшира, Дала ваийтинчунах. АллахӀа ца буьгу нийса новкъа кхетам боцуш болу нах. 70-зза дехахь а, Мухьаммад-пайхамаре боху цо, гечдийр дац ша кхетам боцчу нахана, ден хьуна. Кхетам боцчу нахана, дуьйцург дӀалаца лаам боцчу нахана, кураллаш ечу нахана, дош дастаме дечу нахана, пайхамар аьшнаш вечу нахана гечдийр дац ша боху цо, ден хьуна. ХӀокхара мел стигал хьалакхочуш къинош делахь а, латта а, стигал а юьзна, ден хьуна, къинош делахь а, ахь шега дехчахьана, гечдийр ду ша, боху Дала, боху, ден хьуна. Мичара хьан ду иза? Нагахь санна Делах тешаш хилча, Делан лай вевзар ву. Муха вевзар ву? ХӀумма а хала вевзар вац. Цо дуьйцуш дерг Дала аьлларг дуьстичхьана Делан лай вевзар ву. Нагахь санна Делан лай вацахь, вевзар ву. Делан дашца галдолуш хир ду цо дуьйцуш дерг, Делан лай вацахь. Делан лай велахь, Делан дашца догӀуш хир ду цо дуьйцург. Къасто хала хӀуманаш дац уьш. Хьаж тӀе латийна седанаш хила дезаш, оьшуш дац Делан лай вовза. Дала Ша аьлла ду, Шега герга верг бакъонца хир ву, Шен даш тӀехь хир ву. Кхетам болчунна хала хӀуманаш дац уьш. Ткъа тахана Дала бохуш долчу Къуръан тӀера, Забур, Таврат, Инжил тӀера, кхечу пайхамаршкахула долу китабаш тӀера дуьйцуш дерг дӀалаца а ца лаьа, тидам бан а ца лаьа дукхахболчу нахана, къаьсттина молланаш бу бохучарна. ХӀинца хьалакхиъна, гуьйрана хьалакхиъна нӀаьна кӀорнеш санна бу молланаш дуьйна. Ша-ша хьалха вала а гӀерташ, кхуьйкхуш дуьйна. НӀаьна кӀорнеш санна кхуьйкхуш дуьйна. Ткъа иштта берш дӀабохур болуш бу. Дала гечдан тарло къинош шаьш шайна дуьхьал дина делахь, амма нахана Ӏаткъам беш, нахана зе-зулам деш летийна долуш долу къинош, оцу нахера къинтӀера бовлар, гечдар ца дехча, Дала гечдийр дац. ХӀокхо соьга гечде алера, хьо-м дӀа ӀатӀе Ӏайна, хьайна дуьнен чохь динарг а дина Ӏазап бен ахь дӀа Ӏовш хьайна. ХӀокхара соьга дехна-кх ден гечде, ас муха ца гечдо кхарна эр дац Дала ден, кхарна мел чӀогӀа моттахь а, бакъ дац эр ду аьлча ден. Эр дац. Мискъал тӀе делахь а, нахана цо дина долуш долу зе-зулам, дина делахь къола, терзанца эшам бинехь терза, дашца эшам бинехь дош, дерриге а дуьхьал Дала дустар долуш ду, оцу эшам бинчу стага къинтӀера ваьлла, геч ца дахь а, гечдийр долуш а дац. Дела панибратство лелош вац, кумовство лелош вац. Тахана чиновникаш, молланаш, Кадыров гӀар санна дуьхьал. Дела оцу тобанах вац. Дела бакъонца ву, нийсонца ву. КхагӀа молланаша шок лоькху шайгара дуьхьал. ДоьалгӀа сури 130-чу аятца боху: нагахь санна цхьамма зулам дахь я харцонца хилахь, ша шена, ша шена, боху цо Дала, стаг ша шена зулам дахь. А затем цул тӀаьхьа шега дехархьа, гечдар дехахь, АллахӀ гечдеш верг карор ву цунна, къинхетаме верг карор ву цунна. Шена дуьхьал дина долуш долу зен-зулам, шена бина муьлш бу эшам, я Делах ца тешарца, я намаз ца дарца, я кхидерг дарца дуьхьал. Шена динарг, а нахана динарг и шатай кепара ду. Нахана, тоьхна вахана цо стаг вийнехь, вахана цо къола динехь, вахана цо там меттаза дош алехь, багийтинехь, и нахана динарг ду, Делан лайшна динарг ду. Делан шеца догӀуш дац иза, Делан лайшца догӀуш ду иза. Цундела и лайш дуьхьал хьалха къинтӀера бохур баха безар бу. Хьалха царна расчёт ян езар ю оцу къинош летийна стага. Оцу адамашца расчёт. Нагахь санна цо герз тоьхнехь, герз тохийта дезар ду, цо шен къола динехь, къола дайта дезар ду, цо шен ша дуьхьал йина харцо егге шен дуьхьал екхийта езар ю цо. Цул тӀаьхьа мича цуьнца расчёт хир яц. Вукхара геч ца дахь. Кхо эшам бинчу наха а дуьхьал геч ца дахь. 18-гӀа сурица 55-гӀачу аятца боху: хӀун новкъа яра адамашна теша, царна нийса куьйгалла деача, Деле гечдар доьхуш. Хьалхарчеран декъа баха шайна лууш бацахь, хьалха хӀаллакдинчу халкъашна хиллачу дакъанах кхача шайна лууш бацахь, царна динчу Ӏазапана юкъахь хила лууш бацахь, кхарна дуьхьал, юьхь-дуьхьал хӀитта болу. Дала хаамаш ма бу хьалхе беш, нийса новкъа вахийта, гал ца валийта, къинойх ларван. Хаамаш ма бу. и беш болу хаамаш дӀа а туьттуш, а, тхуна Дала гечдийр ду, и къинхетаме верг ву, цо гечдийр ду, илла-билла а дуьхьал, стигал Ӏаршка хьалакхочуш делахь тхан къинош. ТӀетаӀӀий катоха, тӀетаӀӀий зе-зулам леладе, тӀетаӀӀий хастаг дийца, хастаг леладе, бохуш, уьш карзах бохуш дуьхьал бу шайтӀан молланаш. Оцу шайтӀан молланашна кхочур ду къинош дуьхьал. Оцу адамаша мел динарг, ца динарг дуьхьал, оцу шайн маттаца царна бинчу хьехамца дуьхьал. А вукхарна метте тӀехь ду иза. Моллина тӀе летта Ӏийр дац и къа, и даржийна волчу. И тӀееттачунна тӀе летар ду и къа. Шинне а тӀехь хир ду царна къа. Бартхош дийнахь, адам дендина маьхьшарахь, юьхь-дуьхьал дӀа а эттина, шаьш шайна ларбала гӀертар бу Ӏазапах. Уьш тешаш цхьатера буй уьш боху. Харцонна тӀехь болчаьрга эр ду, Ӏовша шаьш эцнарг, шаьш лехнарг, Ӏовша. Харцонна тӀехь болчаьрга. Ӏовша эр ду. Гечдийр ду ма ца боху Дала. Аша лехнарг Ӏовша даа эр ду боху. Ӏазап дӀа къинхетта шайна. Кхара а дуьхьал хьадис, дерриге а къинош гечдийр ду бохуш дуьйцу. ЯлхолгӀа сурица 128-чу аятца боху Дала. Кхечу кепара цуьнга хьоьжуш те уьш, шайна тӀе маликаш догӀуш хиллачул совнах? Я хьан Дела дуьхьал хӀуттуш совнах дуьхьал? Я кхечу кепара хаамаш хиларе хьоьжуш АллахӀера? Цу дийнахь Делан хаамаш хилча, тешар ву, цхьа а пайда бийр бац, цул тӀаьхьа хилла тӀаьхьаэцна тӀедеана тешарах пайда хир бац и барт хоттаде тӀекхаьчча, Ӏазап ло хан тӀекхаьчча дуьхьал. Хьалххе тешна, хьалххе Делан новкъахь уьш ца хилахь, шайн диканах тешалца а, дикан гӀуллакх дарца а дуьхьал. Ала цаьрга: шу а хьоьжуш Ӏе, тхо а хьоьжуш Ӏаш ду, ала боху. Дала ма ца боху, ша гечдийр ду ала цаьрга, шайна ма-товв къинош лето ала цаьрга ма ца боху. Цхьаьнгге я эвлаяашка, пайхамаршка, эвлаяаш, пайхамарш цхьаъ бу. Эвлаяъ бохург доттагӀа хилла бу бохург ду, пайхамар бохург хаамаш беш верг бохург ду. Делан лайш бу уьш дуьхьал. 13-гӀа сурица 11-гӀа аятца боху. Адама маликаш ду боху, царна хьалха а, тӀаьхьа а хӀоьттина, уьш ларбеш, Делан лаамца. АллахӀа хийцам ца бо адамашна юкъахь, адамаш шаьш шайна юкъахь хийцам баллалц. Нагахь санна АллахӀан зулам дан лаахьа, цхьаммо а уьш хьалхабохур бац оцу зуламах боху. Цхьа а куьйгалхо вац церан АллахӀ воцург. Цхьаммо а кӀелхьарбохур бац уьш АллахӀах. Ткъа хьалха даьхна маликаш ду шен боху, тӀаьхьахӀитти маликаш ду шен ларбеш дуьхьал, нийса новкъа бахийта. Амма дерг дӀа а тоьттуш, шайна тахана дуьнен чохь дезачу хьолана, безачу томана дуьхьал. Я кхерабелла, Кадыровх кхерабелла делахь, кхечу Путинах кхерабелла делахь, Украине гӀой нах хӀаллакбе, Нохчийчохь зударий хьийзабе, бераш хьийзаде, къола де, эшам бе, бохуш, оцу КадыровгӀара дуьйцучунна тӀе а хӀиттина, лелаш белахь, цунах Бекхам боцуш дуьсур дац боху Дала дуьхьал. Дала бекхам бийр бу-кх, мискъалатал долчунна тӀехь бекхам бийр бу-кх Дала. Дика динехь диканца а бекхам бийр бу, вон динехь вонца а бекхам бийр бу. ТӀаккха молланаш бу бохучара, дерг хьуна гечдийр ду, тӀеттаӀ хьайн гужбан я гӀеза хьайна дуьхьал. Хьайн ден букъ тӀехула хахкало хьайна боху кхара дуьхьал. ТӀаккха боху, 16-гӀачу сури 28-гӀачу аятца: маликаш вийнарг, цара къинош дечу хенахь, шайна зуламана. МуьтӀахь хир бу, цара эр ду боху: «Оха цхьа а зулам ца динера». Царна жоп лур ду боху, хӀан, бакъ долуш: «АллахӀана хаьа аша динарг». АллахӀана гуш ма ду дерриге а дуьхьал, дӀаяздеш ма ду дерриге а дуьхьал. Мел, хӀан, бакъ дац, оха цхьа а хӀума ца динера бахахь, шаьш-шайна дуьхьал тешалла хир ма ду царна дуьхьал. 25-гӀа сури 22-чу аятца боху: цу дийнахь маликаш гича, къинош долчарна цхьа а пайда хир бац боху, дикан пайда. Оцу маликаша эр ду цаьрга: «ХӀара дуьхьало ю шуна шуьга, яккхалур йоцуш, дуьхьало ю шуна». Шайн къиношна дуьхьало йийр ю царех, шайн къинойх. Дехьа бовлур боцуш дуьхьал. А мичахь ду кхузахь Дала гечдийр ду бохург? Къуръан тӀехь дац-кх иза, Табур тӀехь дац-кх иза, Забур тӀехь дац-кх иза, Инжил тӀехь, цхьанхьа Дала даийтинчу китаб тӀехь дац-кх иза. Хьадисаш тӀехь ду боху-кх и хьадисаш. Шайна дезачу кепара яздина долчу хьадисаш тӀехь. Цхьа а Къуръанца, Делан дашца чулацам а боцуш, бух а боцуш, шайна хетачу кепара, дезачу кепара яздина долчу хьадисаш тӀехь ду боху. Цундела олуш ду хьадисаш бакъдерш ду, харцдерш ду. И бакъдерг, харцдерг къасто корта боцчу и хьадисаш лело оьшуш дац. Уьш къасто корта хила беза. Цхьа хан тӀекхочура иза дукха ца Ӏаш, герга тӀееана хан дуьхьал. И хьадисаш юханехьа луьстур ду. Царна юкъара и иблис жуьгтийн хьадисаш дӀадохур ду. Уьш дӀадаххалца оцу юкъахьа кегар бу тахана. 66-чу сури 6-гӀа аятца боху Дала: «ХӀай тешнарш, ларбе шаьш шайн доьзалш а цӀарах, дагар, адам, тӀулгаш хин долчух». Царна тӀехь маликаш ду боху, буьрса а долуш, чӀогӀа а долуш. Уьш юха ца довлу, шайна АллахӀа деллачунца некъ чекх ца боккхуш. Дерриге а кхочуш ду цара шайна тӀедиллинарг, боху Дала дуьхьал. Къинхетам бийр бу боху Дала, ша гечдийр ду боху Дала. Къинхетаме ву АллахӀ, гечдеш верг ву АллахӀ. Но вац иштта дуьхьал хьерабевллачу наха летош долчу къиношна гечдийр долуш-м. Хьерабевлла нах буй тахана, ца башарца, шайн мацаллица, сутараллица. Оцу хьадисаш ду бохуш, царах тешчи а дуьхьал, тахана Деле а дуьхьал, цхьа панибрат хуьлуш ву. Ярш кумир, кум олу цунах, я панибрат, озабезам беш. Цкъа цхьана заманахьа лам тӀе воьдуш, цхьана юьртахула чекхволуш, цхьа воккха стаг къамел дийцар нисделла сан, оцу митингаш лелаш как раз ДудаевгӀеран тобанца. Шена путёвка хилла, шена, шен хӀусамнана путёвка хилла ХьаьжцӀа ваха. Озабезам бина, боху цо. Озабезам бина, путёвка хилла шена. А цул хьалха Завгаев дӀаваккхуш, озабезамаш лелайо Завгаевс шайлахь дуьхьал, шайн партешна, шайн чоьхьа гергарчарна, тӀаккха взятканаш оьцу бохуш, ваьккхина ву Завгаев дӀа. И дӀаваьккхина волушехь, кхузахьа юха озабезамаш бу беш тӀаккха. Ас хаьттира, ванах, иштта дӀабоху бохуш, ца винера аша кегар доху, хӀинца дӀа ца бевлла уьш. Оза безамаш дӀабовла йиш ма яц, боху цо доху. Оза безамаш дӀабовла йиш ма яц. Оза безамаш лелочуьнгахь цкъа а Делан низам хир дац. Цкъа а Делан низам хир дац, цкъа а иман, беркат хир дац. Иблис хир ду цигахь массо а хенахь, и оза безамаш лелочуьнгахь. Иштта оцу оза безамаш тӀехь Ӏаш бу тахана Нохчийчохь берш. Оза безамца дохьуна, воьдий цхьамма а цхьана хьалхара дош олий, взятка а лой, гӀуллакх чекхдоккху. Дан хьакъ долуш долу гӀуллакх. Цхьана эшам беш, и эзарнаш эшам беш и гӀуллакх делахь а, оза безамаш чекхдоху. Тахана оза безамаш дохьуна, лелош ду дерг зе-зуламаш дохьуна. Дала бекхам ца беш цхьа а хӀума дуьтур дац. Юха Делан дош хьалхара ду. Делан дош ца хилча, дехьона лелош. Нийсо хир яц дуьнен чохь, амма бекхам метта-метте а хир бу. Дала кхозлагӀчу аятца, 117-гӀа сура, 117-гӀа аятца боху. Царна юкъахь бу иштта уьш, шайн маттаца харцдоккхуш яздинарг, Делан китаб, низам тӀера яздинарг галдоккхуш шайн маттаца. Шуьга и Делера ду моттуьйтуш, шуна и Делера ду моттуьйтуш и дош дохьуна. Иза Делера дацахь а, боху цара, и Делера ду. Ткъа иза АллахӀера дац боху. АллахӀера ду бохуш, аш буьту цара шайна хуушехь. Дала боху-кх дохьуна. КхозлагӀа сура, 117-гӀа аят хьааделла дешийша. 24-гӀа сурица 14-гӀа аятца боху. Нагахь санна комаьршалла яцахьара АллахӀ шуьга, цуьнан къинхетам бацахьара, юххерча а, генарча а хенаца шух Ӏотталур дара, шу, аша дийцинчу маттах дерг. Доккха Ӏазапца. Доккха Ӏазапца Ӏотталур дара шух иза. Шен къинхетам бацахьара, тахана дуьнен чохь, юха дӀогахь сихбелла Ӏотталур дара шуна. Шен къинхетам собарца ву АллахӀ дохьуна. Сихлуш вац. Жуьгтех 4-гӀачу сура, 46-гӀачу аятца боху. Жуьгтеха а цхьаболчара галдоккху дош боху шайн цуьнан меттахь, яздинчу меттахь. Цара олу: «Тхуна хезна, оха тӀе ца оьцу». ЛадогӀа ца моьттучу хӀумане, ца хетачу хӀумане, тхо а кӀелхьардаха. Шайн маттаца галдаьхна цара дин бохам беш, боху Дала дохьуна. Ткъа нагахь цара аьллехьара: «Тхуна хезна, тхо муьтӀахь ду». Ла а догӀу тхоьга, хьовса а, хьажа а хьожу тхоьга. Иза царна гӀолехь карор дара, нийса а карор дара. Амма АллахӀа неӀалт аьлла царна боху, церан сатешарна а, церан галбовларца а кӀезиг берш боцушехь, кӀезиг берш боцурш мел. КӀезиг берш нийса новкъа бу, кхиберш галбевлла бу боху, дукхахберш ду. 7-гӀа сурица 37-гӀа аятца боху: «Мила ву ша шена бохаме АллахӀана аш тӀекхоьллинчул а, или АллахӀан дош, АллахӀан хаамаш, гайтамаш харцбинчул а шена зуламе мила ву?» Царна церан Бохам кхочур бу, тептар тӀехь аьлла ма-хиллара. Цаьрга тӀе а бахийтинарш баьхкича, церан дахар чекхдаккха дӀакъовла, цара эр ду боху: «Мичахь бу аша хьалха кхайкхинарш, АллахӀ воцург?» Цара эр ду: «Байна уьш». Шаьш шайна дуьхьала тешалла дийр ду цара, что они, уьш шаьш тешаме ца хилар. Ткъа кхайкхинарш тахана деланаш бу бохурш, цӀулнаш ца хилча а, кумирш бу олуш а бу, Путин кумир ву олуш ду Кадыровс дуьхьал. АллахӀал хьалхара ладугӀуш берш, АллахӀара хьалха баьхнарш бу тахана кумирш ала мегар долуш, то есть деланаш, кхайкхинарш. Тахана кхайкхамаш хьаьнга бо? Кадыровга бо. Квартира лахьара суна, я хӀун динарг дахьара суна, я кхиниг дахьара суна бохуш, кхайкхамаш Кадыровга бо. Уьш бу хьалхарнаш тахана. ВорхӀалгӀачу сурица кхидӀа, 38-гӀачу аятца боху. Цо эр ду: халкъашна юкъахь чу гӀо шу, шул хьалха чу баханчех, жинех, адамех, цӀар чу, цӀарга, жоьжахати чу. ХӀоразза цхьа халкъ чу мос доьду, царна тӀехь неӀалт кхайкхадора боху и санначех, царах болчара. Уьш берриш а цхьана чу чохь гулбелча, цхьамма элира боху хьалхарчух: «ХӀай АллахӀ, хӀокхара галдаьхна даьхкина тхох чу, кхарна шозза сов таӀзар де хьох цӀарца». Ша эр ду боху АллахӀа дона: «ХӀоранна а шен-шен кхачаме даьккхина дехна долу таӀзар ду. Шуна ца хаьа иза». Тахана молланаш галбохуш бу. Жоьжахати чу кхаьччи, цаьрга ла а доьгӀна, галбевллачара эр ду-кх тӀаккха: «ХӀокхара галдаьхкина ду тхох чу, кхарна таӀзар де шозза сов хьо цӀарца». Ткъа цара дуьйцург хьалацар шайна дезарг лацар ду хӀокху тӀаьхьахӀиттинчеран. Шайна ца дезарг цхьаммо ма ца лоцу хьан. Цигара охьа мохь бетташ аз хазахь, тӀаккха а ма ца лоцу шайна ца дезарг. Иштта дуьхьал дийцина ду АллахӀа шен китабца, Къуръанца, Тавратца а дийцина ду, Инжилца а дийцина ду, Забурца а дийцина ду, кхечу пайхамаршкахула китабашца а дийцина ду. Дукха ду уьш дало тахана. Вай хӀинца кхин а дуьхьал окху юкъе и молле къамелаш дохкур ду хазийта. Абу СаӀид Худри вуй, цо дуьйцу цхьа хьадис. Я Раббана, везан Дела, ма хьадис ду, ма къинхетам ву и Дела. Аллаху акбар. И волуш дика ду. Цхьа нах арабевр бу боху жоьжахати чуьра. Уьш арабевлча цара эр ду боху: везан Дела, тхоьца марха кхобуш, тхоьца ламаз а хуьйцуш, доттагӀий бара шай, накъостий бара шай. Уьш арабаха ма гиш шаьш жоьжахати чуьра, эр ду боху цара. Дала эр ду боху: шайна буьйш берш арабаха аьлла. Цара дуьхьал шайн мел везарг араваккхар ву боху чуьра. ТӀаккха Дала эр ду боху цига: арабехарнаш беха, хӀинца шу дай аьлла. Юха чу а хьовсу и жоьжахати чу. Шай дуй шай, оццул ийман дерг араваккхачу чуьра. Бакъ волуш ша шуна. Цара дӀа а боьгӀий, шайн ийман долу нах арабоху цара. Цара олу: Деле, везан Дела, уьш арабехахьара олу шаьш. ХӀинца аша хӀун де аьлча, юха а вай, ах шай дац, оццул ийман дерг араваккха олу. Уьш ша арабоху. Юха олу Дала, юха ву кхин цкъа олу. Мискъал зарратал пылинка ю кхин. Оццул ийман долу стаг араваккхачу чуьра олу. БоьлхӀа уьш арабоху. ТӀаккха олу Дала: малик шафаӀатил малаика, малик шафаӀат ди, ван набийюна, пайхамарш шафаӀат ди, вал муъминуна, бусалба нах шафаӀат ди. ХӀинца ша висал, хӀинца ша дийр ду шафаӀат, олу Дала. ХӀинца ша бийр бу къинхетам. Маликаш бахьана долуш цхьа нах арабаьхна ша, пайхамарш бахьана долуш цхьа нах арабаьхна ша. ХӀинца ша висан, Архьамур-Рахьимин, къинхетаме болчарел къинхетаме верг ша висан, хӀинца ша бохур бу чу чуьра нах аьлла. Муьлш бу хаьа уьш? Шайн дахарехь иман диллар доцург цхьаъ дика дина болуш бу нах бу-кх. Утакъауллахи, Дала хьалхабитина болу нах аьлла, шайн цӀе йолуш нах бу-кх уьш. Уьш хи чохь лийча а бой, уьш чуьра арабовлуш нах муха боху хаьий? Бегнах, полностью бег болуш. Арабовлу-кх уьш чуьра. Ю и хи чохь лийча а бой, жовхӀарах кхийлина болуш, хаза бина болуш жовхӀарах, дӀа ялсамани чу боьлху уьш. Юха цара церан хьокъехь олу наха. Уьш бу хьуна уьш олу ялсамани чу баханарш, йина цхьа а Ӏамал йоцуш. Ялсамани чу баханарш бу. Дала декъал дойла вай. Ма къинхетаме ву Дела. Алхьамдулиллах. ХӀара молланаш бохуш хӀара кӀалцӀоланаш, хьала гуьрина кхайкха йолаелла йолу нӀаьнкӀорнаш санна, хӀинца хӀокху шарахь яьхна йолу нӀаьнкӀорнаш гуьрина вовшашца цхьаьна къийса а луш, кхуьйкхуш хуьлу, шай-шай хьалха яла а гӀерташ де хьуна. Цундела адамийн де хьуна Ӏадат ду, и нӀаьнкӀорнаш уггар хьалха кхачанна йойуш. Иза кепара хӀаллакйийр йолуш яра и нӀаьнкӀорнаш де хьуна. Кхарал хьалха хӀаллакбан хьакъ долуш бу тахана кхетам бу бохуш болу молланаш а, хӀунда аьлча хӀокху къотӀалгӀайинчу хӀуманех кхоьруш, оцу пурстопе бохуш йолу Путинца тӀехӀоттийна йолуш Лёле Кадыровх кхоьруш де хьуна, таппаьлла цхьаьнгге а кепара бист ца хуьлуш, Делан бакъо хьаха ца еш, ладоьгӀуш Ӏаш болу молланаш, уьш бу кхарал хьалха хӀаллакбан хьакъ долуш берш. ХӀунда аьлча Делан некъа тӀехь АллахӀана накъостий бац уьш де хьуна. Иблис тобанах дӀакхетта бу шайн бист ца хиларца, шайн кхарна юкъахь къовсам ца баккхарна, цо шайн нисбат ца хьовсарца, я кхарна и некъ бехк ца бехкарца де хьуна. Иблис тобан некъ, Путин некъ хӀара. ФСБшникаш йолуш хӀара молланаш бохуш, аша, ас дийца ца веш, хӀинца массарна гӀардаьлла хьалха ас олучу хенахь ма нагахь стаг тешаш вацара. Аша хьалха КГБ-н болх бина а ю, молла бу аьлла белгалваьлла, кхетий а массо а КГБ-н болх бина ву. Ткъа хӀинцара хьакхиъна йолуш хӀара Кадыровн гонахьа йиш ярш ма молланаш, тӀехула тӀе Кунта-Хьаьжин цӀарах ю бохуш, и цхьа училище ю, ФСБ университет олуш де хьуна. ФСБ университет олуш де хьуна. Оцигахь кхиийна, уьш дукха ю кхара, иблис кӀорнеш де хьуна, шайтӀан кӀорнеш де хьуна, молланаш ю бохуш, тахана лелаш де хьуна. Кхара а де хьуна, Деле цхьаьний кепара хьесапе воцчу воккха панибрат ву кхара, оцу АллахӀан хастам хиларх де хьуна. Деле а де хьуна, хӀара жалкаш де хьуна, хӀара къуй, хӀара нах бойуш, хӀара нах хьийзош, хӀара къотӀарчий де хьуна, ялсамани чу а хоьхкуш, хьан дуьло, уьш арабаха, вуьш арабаха, шайн озабезам берш арабаха, бохуш, шу а хоьхкуш де хьуна, Ӏийр волуш кепара вай хӀоттавогӀу кхара де хьуна. И бакъ дац, къемат а бакъ дац, цкъа а бакъ дац, цкъа а бакъ хир долуш а дац. Дела ша ловзавайтар волуш вац, Дела панибрат вац. АллахӀ дуьне-Ӏалам кхоьллинарг ву. Бакъонна тӀехь нийсонца ву постоянно массо а хенахь а де хьуна. Мискъал зарратал кӀелдаккхинарг а, харцдинарг а де хьуна, адаман эшаме динарг а, шена дуьхьал дерг а гечдийр долуш а вац. Дикка дохко ваьлла, хьалххе шена тӀера а де хьуна къинош дӀа ца дахахь. Тахана адамашна къола диний, къола юхадерзо дезар ду. Адамана таӀзар диний, Ӏазап диний, и Ӏазап юха шен дегӀа тӀе хьаэца дезар ду. Харцо лелийний, и харцо юха къинтӀера баха дезар ду. Харц дош аьлла, харц тешалла диний, бекхам бан безар бу. Цунах харц тешаллех эшам хуьлуш бу. Долчунна цкъа дуьнен чохь хьалха жоп дала дезар ду, эхартахь а Далла хьалха Делан къинхетам баккха шена, цуьнгара гечдар деха шена. Хьалха дуьнен чохь рашват езар ю, эхартахь рашват ялур яц. Нахана къола динчуьнга къола дӀадалур дац. Нехан дегӀана Ӏазап динчун Ӏазап юхадерзалур дац, мах баллур бац юханехьа бекхам беш. Цхьана кепара рашват ялур яц, цхьана жоьжахатин сийме де хьуна къематдийнахь. Цундела дуьнен чохь я езаш ю и расчёт, дуьхьал нисдар, дохко валарца а, юха шен къинтӀера бовлар дехарца а, дуьхьал. ХӀокхара юьйцуш ерш туьйранаш ю. Мичахь бу хӀинца тхо дуьйцуш долчу къамелан бух? Бух болуш дуй иза? Цхьана китаб тӀехь, Дала доссийна китаб тӀехь, Дала доссийна китаб тӀехь бух болуш дуй? ХӀокхеран шайтӀанаш, молланаш, хьалхарчара кхаъ яздинарш, жуьгташа яздина долу хӀуманаш ду уьш, дуьхьал. Уьш оьхьаза бохуш дуьнен чохь, АллахӀца уьш оьхьаза бохуш яздина долу хӀуманаш ду уьш, дуьхьал. Делан панибрат вац, ву моттахь бакъ дац. Боккха эшам бу шайна тӀебахьаш берг. КхидӀа кхечуьнга а ладугӀур ду вай, цо буьйцуш болчу аьшпашка а, дуьхьал. Оццул шен лайшах къинхетам беш ву Дела. Иштта Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къоман юккъахь Ӏабдун, цхьа лай хиллера, ла ястакъиму Ӏала тавбатин, тобан тӀехь соцуш ца хиллера иза. Тоба деш, юха а хан елира тоба дохош. Юха а тоба деш, юха а тоба дохош, тобан тӀехь соцуш вацара иза. Фа авхьа Аллаху ТаӀала ила Муса, Ӏалайхиссалам, Дала Муса-пайхамаре вахьйу дира: «Къул лаху, оцу стаге дӀаалалахь, хӀай Муса, ла туфсид тавбатака, хӀинца ахь дина долуш долу тоба ахь кхин дохадахь мегар дац алалахь, кхин ма дохаде алалахь», аьлла, Дала вахьйу дира бара Муса-пайхамаре. «Фа ин раджаӀта ила маӀсиятика, нагахь санна хила ахь хӀинца дина долуш долу тоба ахь доха а дина, хьо юха а оцу хьайн Ӏосалле чу верзахь, Ӏакъабтука, ша хьуна доккха Ӏазап дийр ду боху алалахь Дала», аьлла, и хабар даийтира Муса-пайхамаре. Фа баллагӀа Муса ар-рисалата, Муса-пайхамаро и къамел вогӀу ван оцу стаге дӀахачийра тӀаккха. Фа сабара айяман, и къамел шега хьадинчул тӀаьхьа ша дина долуш тоба доха ца деш, цхьа масех деношкахь дӀавахара иза. Сумма раджаӀа ила маӀсияти, делахь и тоба юха а дохийра цо. И тоба дохийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала вахьйу дира ила Муса, Муса-пайхамаре: «Къул лаху инни къад гӀадабту Ӏалайхи», хӀинца вогӀу вай, оцу шен лайне дӀаалалахь, ша оцу шен лайна оьгӀазвахана боху алалахь аьлла, Дала вахьйу дира цуьнга. Муса-пайхамар ваха а вахана, и къамел шега хьадичу заман чохь и лай, фа хараджа ила ссахьраи, эццехь аравелира бара тӀаккха и стаг, эрна аренга ара а ваьлла, Деле кхойкхуш, Деле мохь бетта волавелира иза. Ва къала, оцу лайно элира бара: «Я Илахи, хӀай сан Дела, ма хӀазихи ррисала, аллати арсалтаха ила Муса?» ХӀай везан Дела, аьлла, хьасталора иза. И хӀун къамел ду ахь шега Муса-пайхамаре хьадаийтинарг, элира, хӀай везан Дела. И хӀун къамел ду, везан Дела, ахь Муса-пайхамаре шега хьадаийтинарг? «Анафидат хазаину Ӏафвика», везан Дела, хьан къинхетаме хазна, хьо къинтӀера волуш хиларе хазна кхачаелла те, хӀай везан Дела, элира цо. «Ам дарратка маӀсияти», я ша Ӏеса хиларо хьуна цхьа зе дина, хӀай везан Дела? Ша мел чӀогӀа хилча а хьуна зе хуьлуш ма дац. «Ам бахилат Ӏала Ӏибадика», я хьайн лайн тӀехь бӀаьрмецкалла еш ву те хьо, везан Дела? «Ва айю занбин аӀзаму мин Ӏафвика», хьан къинхетамал а доккхах долуш долу къа хӀун къа динера те ас, везан Дела, ахь хьо оьгӀазвахана шега аллал? Оццул доккха къа динера те ас ша, везан Дела, хьан къинхетамал доккха ма дацара, ша мел доккха къа дичи а? «Фа кайфа ла тагӀфиру ли», хӀай везан Дела, ахь муха дийр дац шена геч? «Вал караму мин сифатика», гечдеш верг къинхетамег ву аьлла хьайн сифат долуш ма ву хьо, везан Дела, хьайн цӀе йолуш ма ву хьо. «Фа иза айиста Ӏибадака, фа ман ярджун», хӀай везан Дела, хьайн къинхетамах хьайн лайшка ахь дог диллийтича, везан Дела, оцу хьан лайша хьаьнга сатаса деза? Хьенан къинхетаме сатаса деза цара, ахь хьайн къинхетамах цаьрга дог диллийтахь? «Ва ин тарадтахум, фа ман якъсидун», ахь хьайн неӀарера и хьайн лайш човхабахь, уьш хьенан неӀаре, уьш хьенан коре бахана хьастабала беза, хӀай везан Дела. «Аллахумма, хӀай везан Дела, ин канат рахьматука нафидат», нагахь санна хила хьан къинхетам кхачабелла балахь. Делан къинхетам кхачалур боцуш ма бу. Хьан къинхетам кхачабелла балахь, «ва ла будда мин Ӏазаби», шена Ӏазап ца дича ца волуш хьо валахь, везан Дела, берриг хьайн къинхетам кхача а белла, шена Ӏазап ца дича ца волуш хьо валахь, «фаджӀал Ӏалайя зунуба Ӏибадика», айхьа хьан мел кхоьллина болчу хьайн лайнийн массеран къинош шена тӀеяздехьа, везан Дела, элира цо. «Фа инни къад фадайтухум би нафси», царна хьалхара шен дегӀ махийна дӀалур дара ша, везан Дела. Аьлла, оцу стага и къамел дичу заман чохь, фа авхьа Аллаху ТаӀала ила Муса, тӀаккха Муса-пайхамаре Дала вахьйу дира бара. «Къул лаху», хӀинца ваха вай, Муса, оцу шен лайне дӀаалахь. «Лав канат зунубука مؤبقة بين السماء والأرض». Хьан къинош стигланний, латтанний юьззина дукха далахь а, «لغفرتها لك لما عرفتني بكمال العفو والرحمة». ХӀинца хьуна ша вовза ма-веззаре, ша вовзарна, шен къинхетам мел боккха бу хьуна хаарна, стигланний, латтанний юьззина хьан къинош далахь, хьуна гечдийр ма ду ша, ша гечдина хьуна аьлла, веза волу Дала гечдийр цунна. Цо хӀун гойту аьлча, оцу къамело хӀун гойту? Хаза хьаставелла и Деле. Хаза хьаста хьо маца лур ву, бакъволу чӀогӀа хьо дохковаьлча? Хьо бакъволу чӀогӀа дохковаьлча, ахь дӀадуьйцуш долуш долу къамел хӀокху маттера хьан долчу даг чуьра хьала хуьлу хьан. Хьан даг чуьра хьала ахь хьаладеш долуш долу къамел, иза бакъволу а чӀогӀа веза волуш волу Дела дукха дезаш ву. ХӀокху хьан бӀаьргийн ницкъ ца кхочуш хьан дог делхо. Хьо мел чӀогӀа хьайн бӀаьрг белхо гӀортарх, оцу бӀаьргийн ницкъ кхочуш дац дог делхо. Амма бакъду, хӀокху хьан деган ницкъ кхочуш, бӀаьрг негӀар тухучу заманчохь гӀарра а бӀаьргех хи охьадахийта. Хьо бакъволу а чӀогӀа дохко а ваьлла, хьо шега хьасталахь, «لبيك، لبيك، لبيك», бохуш, ша тӀеоьцур ву хьо, боху Дала. Веза а, сийлахь волуш волчу вай Дала вайгара мел йиллинчу Ӏесаллина гечдойла вайна. ТӀейогӀучу заманчохь оцу Ӏесаллех лардала, юхадовла ийман, кхетам лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀокху накъоста дуьйцуш долу къамел а де хьуна, санна аша Мусагахула дац доссийна долуш долу китабаш схьаэцахь, уьш пхиъ лоруш ду. Оцу пхеа китаб тӀехь карор дац шуна кхо дуьйцуш долу къамел. Мусагахула доссийначу китабаш тӀехь. Мусана тӀаьхьа висина Ӏийса Навин олуш ву, хьалха Ӏийса Навин бохуш хилла ву иза, Ӏийса Кунта-Хьаьжи а хилларг а ду. Цуьнан китаб тӀехь карор дац шуна. Дауд Забур тӀехь карор дац шуна иза. Инжил тӀехь, я кхечу пайхамаршкахула доссийначу китабаш тӀехь, Къуръан тӀехь карор дац шуна кхо дуьйцуш долу къамел ду. Кхо дуьйцуш долу къамелца и накъост, Мусага къамел тӀекхоьхьуьйтуш ву бохуш накъост де хьуна, АллахӀ яхье воккхуш къамел ду дуьйцуш дерг. Шегахь къонахалла хила денал ду, хьоьгахь дац иза, бохуш де хьуна, АллахӀ яхье воккхуш де хьуна. Суна хезна цхьацца къамелаш де хьуна, хьалха а де хьуна, зударша дуьйцуш де хьуна. Дала дуьнен чохь, хӀокху дуьнен чохь йоккхучу хенахь доьзалхо ца велча, къематдийнахь бехк баккха йиш хир ю оцу зудчун бохуш де хьуна, ахь шен доьзалхо ца велира. Ткъа Дела ву хууш верг хьалха дахарца хӀун хилира, муха дара. Дела дерриге хьалхарчуьнца дуьстина ду, тӀаьхьарчуьнца дуьстина ду, тӀедогӀу долчуьнца а де хьуна. Дерриге а шена хаарца ду, адамашна хӀумма а ца хаьа. Цундела Дала шен кепара а де хьуна нисдеш ду хӀума, зерца делахь а, дахарца делахь а. Ткъа кхара юкъаметтиг эхьаза йоккху АллахӀаца йолу юкъаметтиг, оцу къамелашца де хьуна. ХӀун бехк боккхур бу АллахӀе? Хьенан хӀун хьекъал хир ду, хӀун кхачам хир бу АллахӀе бехк баккха? Дала кхоьллина волуш волчо хӀун бехк боккхур бу ша кхоьллинчуьнга? Бац цуьнан баккха бехк де хьуна. И бехк баккха цхьана лаам хилахь а, Дала и бакъо лахь а, тӀаккха АллахӀа дуьхьал гайта хӀума хир ду. Дукха хьалха дуьйна дахарца схьадогӀуш долу хӀума гойтур ду Дала цунна. Далла тӀе бехк биллур бац цхьаьнгге а де хьуна. Оцу кепара а де хьуна, красноречие олу цӀен дашца де хьуна, АллахӀ Ӏехалур вац, АллахӀ юхаваккхалур вац, бакъ дац ваккхалур ваьлча а де хьуна. Цхьана кепара цхьана яздина доцуш долу хӀума доккху, цхьана хьадисаш тӀехь дахь, я Талмуд тӀера хьан перевод дина делахь а, жуьгташа дуьйцуш долу. Жуьгташа яздо иштта долу хӀумаш де хьуна. Цара дерриге а де хьуна шайн кепара яздина ду Талмуд тӀехь. И Талмуд ду тахана долуш долу суннаш, сборник хадисов, сунна, сборник хадисов олуш долу. Эцу Талмуд тӀехь дерриге ду оцу де хьуна, тӀе яздина де хьуна. Цу кепара. Только Мухьаммад пайхамар цӀарах, я цуьнан гонахьара асхьабийн цӀарах галдаьхна хӀумаш ду, хьан дуьйцур ди элира бахар бохуш ду. Доцург ду кхара дуьйцург ду. АллахӀе бехк баккхалур бац, и мел чӀогӀа баьккхича а АллахӀ де хьуна, шен Ӏалашонна тӀера а вер вац, шен дашна тӀера а вер вац. Дала къинош долчунна бекхам хир бу аьлла ду, бекхам хир бу. Нагахь санна къинош шена дуьхьал, ша шена дуьхьал дина далахь, оцу дуьнен чохь дохко ваьлла и нислахь, Дела цо реза вахь, гечдан тарло АллахӀа олуш дац, илла а билла а ас гечдийр ду олуш дац, гечдан тарло ша олу. Лаахь а ца лаахь гечдийр ду олуш дац АллахӀа. Я лаахь а ца лаахь таӀзар дийр ду олуш дац, ша таӀзар дан тарло олу. ХӀунда хийцам хила некъ хада ца бо Дала догӀу хийцаман. Стагана хийцам бан некъ ло. Шена некъ буьту. ЧӀагӀо йина хада ца деш догӀу. Иштта ду тахана хӀокху моллаша дуьйцуш дерг хьа а лоьцуш, тахана Ӏехабелла бу. ХӀинца Украине боьлхуш, цигахь нах хӀаллакбеш, царна цигахь къоланаш деш, зен-зуламаш лелош берш а, кхара дуьйцу къамеле сат ладоьгӀна бу догӀу. Дерриге шен гечдийр ду бохуш. Тахана Нохчийчохь зударий хьийзош берш, боьрша нах хьийзош берш догӀу, кегийраш, баккхийнаш хьийзош берш догӀу, Кадыровна, Путинна накъостий а хилла, иблис тоба а хилла, даджал эскар а хилла, лелаш болчарна дезар ду кхара дуьйцуш долу къамелаш догӀу. Шайна гечдийр ду аьлла догӀу, и дагайовхо еза кхарна, царна дагайовхо луш дуьйцуш ду хӀокхара и къамелаш догӀу. Тахана шайн некъа тӀехь, иблис некъа тӀехь волчунна дагайовхо луш, дог оьцуш дуьйцуш къамелаш ду хӀорш догӀу. Деле а, нехе а, стигала а, лаьтте а, Ӏарше а, массеран а неӀалт шайна тӀехь хилларш догӀу харцонан дай бу хӀорш догӀу. Харцонан дай бу, кхара дуьйцуш дерг ла а доьгӀуш, Ӏеха ма ло, тила ма ло. Къинош ма хьерчаде шайна тӀе. Дохко довла, хьалххе дохко довла. ТӀекхаьчна шуна хан, гена яц шуна, тӀекхаьчна шуна. ХӀинцца-хӀинцца бохуш Ӏаш ю шуна. Цкъа эккхар ю шуна хьала Ӏажа бӀаьрг санна догӀу. Эккхар ю шуна, эггий гной хьа ара а хоьцуш догӀу. Эккхар ю шуна хӀара. Хийцамаш хир бу, хӀаллак хир бу. Уггар хьалха и баккхий молланаш хир бу, кхаьрга дош ца олуш, шайн мотт цӀоган кӀел боьллина Ӏаш болу, биц ца олуш. ХӀора шайтӀанаш хир ю. ХӀора шайге и догӀу, ФСБ белхалой, хьалха КГБ хилла а, тахана тӀаьхьа ФСБ хилла а йолу белхалой йолу. ШайтӀан тоба, иблис тоба. Баккхий хийцамаш бу тӀебогӀуш догӀу, таӀзар ду хир долуш. Халкъана а хир ду таӀзар догӀу. Кхарна тӀаьхьа а йоьттина, кхара дуьйцург хьа а лаьцна, еларна. Къонахалла, доьналла доцучунна таӀзар хир ду. Тахана вовшах гӀо, накъосталла дан, къонахалла, доьналла доцучарна таӀзар хир ду. Де эшначунна, гӀо, накъосталла дан стаг воцучунна таӀзар хир ду. Дала шен мукъалахь хир ду таӀзар. Де эшначунна, гӀо дан, накъосталла дан кхоьруш волчу стагана таӀзар хир ду. И бахьанехь, цуьнан накъосталла бахьанехь, цо ца дина долчу накъосталла бахьанехь бохам хуьлуш ву стаг догӀу. Тахана гуш ду Нохчийчохь лелош дерг, оцу иблис тобано лелош дерг гуш ду. Царна тӀаьхьа хӀиттинарг молланаш ю бохуш, хӀара хӀумпарш догӀу, гуш ду дерриге а догӀу. Халкъ галдаьккхина цара, шайн дерриг дуьне галдаккха гӀерташ бу уьш догӀу. ТаӀзар хир ду. Кхарна моьттург, нахана моьттург бакъ дац. Дела иштта атта хьийзалуш вац. Волчок санна хьийзалур волуш вац АллахӀ, хастам хиларг. Цхьаьний я кум вац, я сват вац иза догӀу. Деваша а, неноша а вац. АллахӀ кхоьллинарг ву. АллахӀ кхоьллинарг ву. Лаам да а ву иза догӀу. Цуьнан лаам хийца стаг вац. Шайна бевзарш, безарш арабаха бохуш догӀу, Ӏер ву бохуш дуьйцу хьалхарчу моллас догӀу, АллахӀ, хастам хиларг. Цкъа цхьа тоба шу йохуьйтуш, шайна бевзарш арабаха, безарш арабаха, тӀаккха кхин тоба шу йохуьйтуш, тӀаьхьа бисинарш арабаха бохуш догӀу. Бакъ дац, къемата а бакъ дац. Дала шен Къуръан тӀехь боху, 20-гӀа сура, 99-гӀа аятца. Иштта дийцира вай хьуна, оха хьуна хьалхарчеран хилларг. Цунах лаьцна дагалацам бина хьуна. Царах лаьцна дагалацам бина хьуна. 20-гӀа сура, оцу тӀехь кхидӀа а дальше. 100-гӀа аят. Мила дӀахерло оцунах дона тӀедогӀучу бекхамах, кхелах? Хьан хьахьур бу цуьнан мохь махьшарахь, бартхош дийнахь? Къинош латийначун мохь хьан хьур бу? Цхьаммо хьур бац. Йишас хьур бац, вашас хьур бац, дас-нанас хьур бац, вевза-везачо хьур бац, доттагӀчо хьур бац, цхьаммо хьур бац, хӀораммо шен мохь хьур бу, хӀоранна шен карлур ду тептар дона. Вонна а, диканна а долуш долу тептар яздинарг. ХӀоранна шен-шен карлур ду, цхьанне кхечун карлур дац. Цхьанне вовшийн дӀасакхийдойтур дац бекхамаш беш вовшашна. Массо а хенахь цу чохь воллуш, и диканиг хир ду церан юкъахь махьшарахь. Мохь, дика мохь цаьргахь хир бу. Вон мохь цаьргахь хир бу. Исрафил-малика зурма лехначул тӀаьхьа, хаам бинчул тӀаьхьа, Делан лаамца дона, хаам бинчул тӀаьхьа, берш къиной нах сийна бӀаьргаш болуш хир бу аьлла ду-кх Дала дона. Сийна бӀаьргаш болуш, билгало еш. Мохь хьучо кхечун мохь хьур бац боху 35-чу сурица 18-чу аятца дона. Мохь хьучо кхечун мохь хьур бац. Нагахь санна кхайкхахь а, и мохь базбелла. Цхьаммо хьур бац, цхьа а хӀума а хьур дац боху. И гергара стаг велахь а. Ахь хаам беш бу кхоьруш болчара, АллахӀах кхоьруш болчара, шайна къайлаха дона намазца лаьтта. ЦӀанлуш верг а цӀанлуш ву ша-шена, АллахӀе юхаверзар ду боху. КхидӀа, 26-гӀа аят. БӀаьрзениг нислур вац бӀаьрса долчуьнца. Бода серлонца нислур бац. Йовхо шелонца, ӀиндагӀца нислур дац боху. Велларг, дийна верг нислур вац вовшашца. АллахӀ кхазар ло шен лаам болчуьнца. Ахьа цхьанне а дона хазуьйтур дац кош чохь волчунна. Кош чохь ву тахана диканна воцург. Велла стаг ву иза. Диканна пайдехь вац и, АллахӀан некъан пайдехь вац и, велла стаг ву иза дона. Хьо хаам беш верг ву боху. Оха вахийтина хьо бакъдолчунна хаам бан, кхайкхам бан. Цхьа а халкъ дац шен хаам беш АллахӀера стаг ваза. Нагахь санна цара хьо аьшпаш беш верг ларахь, хьол хьалхарчех а бина цара аьшпаш беш берш. Хьол хьалха хилла пайхамарех а бина аьшпаш беш гуч болчех. Царна бахкийтинера шен лайш кхетаме хаамаш беш, гайтамаш беш, яздар а дахьаш дона. Серло боккхуш, некъ гойтуш тептар дахьаш. Иштта дуьйцу Дала дона. ХӀокхара вевзаш велахь, гергара велахь, чу а вахана, хьайн паргӀат жоьжахати чуьра араваккха йиш хир ю хьан боху. Берриш а арабаххалц дона. ТӀаьххьара ша дона. Арабохур бу, шен къинхетам бу аьлла дона АллахӀа. Бохур бу хан-зама тӀехъяьлча, чекхъяьлча, Дала долчунна шен тоьхна зама ю, хан ю. И хан чекхъяьлча паргӀатбохур бу жоьжахатехь берш а, ялсаманехь берш а дона. Жоьжахатехь берш цкъа хан чекхъяьлча, ялсамане берзор бу аьлла дийцина ду лаам дан АллахӀ ву. Цунна дика хаьа, маца хир ду иза. Тахана дуьне маца догӀур ду ца хаьа АллахӀ воцчунна. Цу кепара кхин важа дерг а ца хаьа АллахӀ воцчунна. Ца хууш дуьйцу молланаш бу бохучух. НаьнкӀорнеш. ФСБ наьнкӀорнеш дона. ХӀара Путиний Кадыровий кӀиллош ду хьуна. Шайна юкъахь деза-дезарг, вовшашна там хин берг ду хьуна дуьйцу. Но амма царах тешна Ӏехавелла ваханарг тилавелла вахана ву, жоьжахатин юкъахь ву, бакъдолуш ду хьуна.